Damar hastalıklarıyla ilgili birkaç cümle söylemem lazım. Şu Buyurun. anda kalp damar hastalıkları koronavirüsten çok daha fazla ölümcül bir hastalıktır ve daha yaygındır. Ve şu anda kalp damar hastalıklarımızda bir stres var. Bu dönemde kullandığımız ilaçları ne yapacağız? Ve bizim hastalıklarımızın durumu şu anda ne olacak? Bir de acil durumda olan hastalar var. Şimdi bütün yayınlarımda şöyle bir sonuç çıkıyor. Daha çok koronavirüsün etkilediği ve sonucu daha kötüye götüren, hatta ölümle sonuçlanan sonuçlarda kronik hastalıklar var. Evet, altyapıda var. kronik Mesela, hastalık söz konusu. Mesela diyabet hastaları bunlardan birisi. Tansiyon. Tansiyon hastalıkları çok önemli burada. İşte kronik obstrüktif akciğer, koa hastaları var. Daha önce zatüre geçirmiş hastaları da etkiliyor, Daha önce değil mi? zatüre getirmiş hastalar çünkü akciğer rezervini azaltıyorlar. Hastalıkların iyileşmesi şöyle yapılıyor vücutta. Fibrozis denen bir sistem devreye giriyor. Yani bir organa bir zarar geldiği zaman onu toparlayabilmek için o organda bazen bağ dokusu artıyor. Bağ dokusunun artması, hani mesela dışarıda bir yaramız olur, deride de normal deri gibi iyileşmez, bir iz bırakır, iyileşir ya. Organda da hasarlar böyle iyileşir, iz bırakır. Bazen mesela derimizin üzerinde iyileşen yerde kıllar dökülmüş olur. Artık orada bir dokunma duyusu değişir. Eski derimiz gibi olmaz ama kapanır, iyileşir. Mikrop gider. İşte akciğerde de böyle iyileşiyor. Mesela daha önce bir zatüre geçirdiğiniz zaman veya şu anda korona geçirdiğimiz zaman mesela hep şu söyleniyor. Bak çok yanlış algı. Gençlerde risk yok. Bu son derece yanlış bir algı oluşturuyor. Zaten bu algı yüzünden Herkeste, bence insanlar izole etmiyorlar kendilerini. çocuktan 100 yaşına kadar bütün toplumda risk aynı ve çok. Bunu çok ciddi söylüyorum. Çocukla ilgili, gençlerle ilgili yayınlar gelecek ve sonraki takipler gelecek. Yani şu anda konuşulanlar şu ana kadar bildiğimiz. Bilim öyle anlık değildir. Bilim şu anda fotoğraf çeker. Ondan sonra tekrar hikayeyi oluşturmaya başlar. O nedenle 2 hafta sonraki konuşmamız çok daha farklı olabilir. 2 hafta sonra konuşmuyor olalım artık. İnşallah, Bitmiş ve bundan inşallah sonra nasıl oluruz. yaralarımızı saracağız ona geçmiş olalım. Kalp damar hastalıklarıyla ilgili birkaç cümle söyleyeyim. 2 hafta Buyurun. sonra söylemeyiz inşallah. Şimdi şunu söyleyeyim. İnşallah. Şimdi bu kalp damar hastalıklarımızda mesela tansiyon, yüksek tansiyonlu hastalarımız tabii korkuyor. Çünkü ilaç da alıyor. Bu ilaçlardan ACE inhibitörleri, yani tansiyonu düşürücü, diyabeti varsa daha da etkili, kalbi korumak için daha da etkili. Biz ACE reseptörünü inhibe edici, yani ACE reseptörünü azaltıcı ilaçlar veriyoruz veya blokörler veriyoruz. Tansiyon düşürücü ilaçlar olarak bilelim. Beta blokerler. Beta blokörler ayrı bir bölüm. Kalsiyum antagonistleri ayrı bir bölüm. Yani tansiyon düşürücü ilaçlar 5-10 kolsa bunlardan bir kolu ACE reseptörüyle ilgili ilaçlardır. Ve çok etkili ilaçlardır ve özellikle böbrek hastalarında, tansiyon yüksekliğinde, kalp bozukluklarında verdiğimiz ilaçlardır. Hayati öneme sahip ilaçlardır. Fakat şu andaki yayınların bazılarında bir tartışma başladı. O yüzden müthiş büyük cemiyetler de açıklamalar yaptı. Açıklamalar da şu: biz bu ilaçları kullandığımız zaman o hani ACE reseptör, ACE2 reseptörlerine, yani ACE2 kapılarına gelip odaya giriyor diye virüs. O kapıların sayısını artırıyor diyor bu ilaçlar. O nedenle virüsün hücrenin içerisine girme şansı arttığı, riski arttığı için hastalık daha ağır seyrediyor. Bu ilaçları bırakın deniyor. Bakın böyle. Ama hayati öneme haiz diyorsunuz. Hayati öneme haiz ama şunu diyor. Şimdi bunu atlatalım, ondan sonra. Hayır, ACE inhibitörünü bırakın, bu ilacı, bunun yerine kalsiyum antagonisti kullanın. Tansiyonla başka türlü baş edelim diyor. Peki, neye yol açar bu? Şuna yol açar. Biz bu ilaçların bazı ilaçları her hastaya özel veriyoruz. Yani bir tansiyon ilacı, şu ilacı kullan demiyoruz. Bütün tansiyon hastaları bu ilacı kullanın demiyorsun. Kişiye bakıyorsun. Hastada tansiyon var. Böbreklerinde bazen protein attığı oluyor. Damar sertliği. Damar sertliği var. Kalpte biraz bozukluk var. Trigliserit, HDL, LDL var. Bu ilaç bu hastanın ilacı. Diğer amcanın ilacı ise diğeri. Diğeri. O nedenle genel bir toplum şu ilacı kullansın diyemeyiz. Tabii. Burada yapacağımız şey şu. Şu andaki bilgilerim, bakın yine bilimsel olarak bir cümle söylemek istiyorum. Çünkü yarın bilgilerimiz değişebilir. Bunun altını çiziyorum. Şu andaki bilgilerimize göre herkes kullandığı ilaca devam etsin. Bir ağrı kesici için de çıktı. O aynı, ibuprofen. O da aynı.
O da acı reseptörlerini artırdığı için virüsün hücrenin içine girmesini artırıyor diye yasaklanmaya çalıştı. Şu anda tansiyon ilaçları başlamış olduğumuz hastalar kullanmaya devam etsin. Yeni tansiyon ilacı başlayacaksak kalsiyum antagonisti beta blokörle şu anda gitmeye çalışalım. Şu andaki konsensus buna yaklaşmış. Bir cümle daha söyleyeceğim. Bu acı ilaçları çok önemli, hipertansiyon ilaçları. Bu hastaların %35'i kuru öksürük yapar bu ilaçları kullananlar. Acı inhibitörü kullanan birisi tansiyon için veya ARB yani acı reseptör blokörü ilaç kullanan %30-35 kuru öksürük yapar. Sırf ilacın yan etkisi. Duydunuz mu bunu? Şu anda Bu çok önemli. öyle bir riskli bir bölgede oldu ki bu alerjik reaksiyon. Eyvah. Zaten şimdi kuru öksürüğü olan herkes şu anda Şu an yandık, bittik. tabii, yani Koronavirüsüz. direkt vitrinde duruyor şu anda. Yani herkes birbirine inanılmaz hasta. Kuru öksürük riski olan bu dönemde eğer ilaca karşı alerjiniz varsa muhakkak kesmemiz gerekiyor. Çünkü hem hastanın kafası karışıyor hem sağlık ortamın kafası Etrafın karışıyor. karası karışıyor, O yüzden kafası karışıyor. Kuru öksürük yapan ilaçları yani yan etki olarak yapan ilaçları şu anda muhakkak yani kesmek lazım veya yeniden başlamamak gerekiyor. Yani kafalar karışmasın diye.